Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Muhammad Yasir Mansur. Dan saya Nurul Huda Abdul Aziz. Dua daripada 4 mayat yang ditemui di kawasan Semak di Kampung Tanjung Hilir, Berkelam, Bacok, Kelantan lewat petang semalam adalah warga Myanmar yang dilarikan sekumpulan lelaki dari Tunjung Kota Baru pada Selasa lalu. Mayat berkenaan dikenal pasti oleh rakannya menerusi tatu, manakala dua lagi mangsa sedang dalam pemeriksaan. Semua mangsa adalah lelaki berusia 22 hingga 31 tahun. Mereka dilarikan sekumpulan 9 lelaki bertopeng dari hostel mereka pada pukul 11 pagi. Ketua Polis Kelantan, Datuk Dr. Abdul Rahman Ismail berkata, kejadian bermotifkan dendam lama berkaitan krisis agama di negara asal mereka. Keempat-empat mayat mempunyai satu atau dua kesan tikaman di bahagian dada dan abdomen. Mangsa ditekuk di muka dengan plastik, ditikam sekali atau dua di dada dan abdomen dan dibunuh di lokasi lain sebelum dibawa dan dicampakkan di tempat kejadian. Pada Rabu lalu, polis menerima laporan mengenai 4 lelaki warga Myanmar dilarikan sekumpulan 9 lelaki bersenjatakan pisau. Suruhanjaya Penerbangan Malaysia MEFCOM hari ini mengumumkan pindaan kepada caj perkhidmatan penumpang PSC di semua lapangan terbang di Malaysia mulai 1 Januari 2017. Bagi destinasi dalam negeri, kadar semakan PSC meningkat kepada RM11 untuk KLIA, KLIA 2 dan lapangan terbang lain. Manakala kadar baru PSC untuk negara ASEAN ditetapkan kepada RM35 untuk semua lapangan terbang. MEFCOM berkata pengenalan kepada kategori baru PSC yang lebih rendah untuk penerbangan ke negara ASEAN dari lapangan terbang utama di Malaysia bakal menjadikan Malaysia negara ASEAN pertama yang memperkenalkan kategori itu. Manakala bagi laluan antarabangsa, kadar baru disemak naik sebanyak RM8 kepada RM73 untuk KLIA dan lapangan terbang lain. Bagi KLIA 2, kadar PSC untuk penerbangan antarabangsa pula dinaikkan daripada RM32 kepada RM50. Jelas MEFCOM meskipun kadar PSC di Malaysia disemak semula, ia kekal antara yang terendah di Asia dan antarabangsa. Sementara itu, Malaysia Airlines berhad menyambut baik caj baru itu di mana caj yang sama dikenakan bagi penerbangan domestik dan ASEAN bagi terminal utama KLIA dan KLIA 2. Ini di samping caj sama rata kedua-dua terminal yang akan dibuat secara berperingkat menjelang tahun 2018. The costs are going to be leveled between the two terminals, so it means that airlines that want to start new services or continue and expand their existing services from KLIA2 can do on a complete... Memang beda. Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Kabar Pagi didukung oleh Ekstra Kulit Manggis Garcia. Sekali lagi Garcia. Rabu dini hari tadi, tim SAR gabungan kembali mengevakuasi satu jenazah korban pesawat AirAsia KZ8501. Musikus Gaek Faris RM kembali terjerat narkoba. Keputusan Pertamina menaikkan harga gas LPG 12 kg menuai protes di berbagai wilayah. Selamat pagi pemirsa, apa kabar Anda pagi hari ini? Kabar Pagi kembali hadir selama 2 jam ke depan. Kami akan menghadirkan sejumlah rangkaian kabar yang menarik untuk Anda. Tentunya kabar utama, kami masih akan mengabarkan tentang evakuasi dan pencarian pesawat AirAsia QZ8501 yang hingga kini masih terus berlangsung. Iya, benar sekali. Dan ini sangat mengkhawatirkan ya. Kita berdoa supaya semua korban bisa langsung dievakuasi dan ditemukan. Selain itu, dari berita kriminal kami juga akan menghadirkan atau mengabarkan seputar tertangkapnya komplotan bandar sabu seberat
800 kg di Jakarta Barat. Bersama saya Windy Wellington ya. Ya, dan saya Reza Tamadansyah. Inilah kabar pagi selengkapnya. Kita ke berita pertama, pemirsa. Kecelakaan antara pengendara sepeda motor dengan bus Transjakarta terjadi di Jalan Terusan TB Simatupang, Jakarta Timur. Seorang penumpang motor tewas seketika di tempat kejadian. Mereka tertabrak bus Transjakarta jurusan Ragunan Dukuh Atas saat menghindari jalan yang berlobang. Penumpang motor yang tewas bernama Yuli, ia mengalami luka parah di kepalanya. Korban langsung dibawa ke Rumah Sakit Polri Jakarta Timur. Sementara itu temannya bernama Didi Mariam mengalami patah tangan dan langsung dilarikan ke Rumah Sakit Pasar Rebo Jakarta Timur. Akibat kejadian ini, jalan TB Simatupang menuju Pasar Rebo macet total, begitu juga sebaliknya. Sopir bus melarikan diri dan masih dalam pencarian petugas kepolisian.